Breeda en jane Sied. Ekj vetru, jie haben eenen gooden Dach, jie woaren aunjefongen. De sasta Dach vom Fausten un Bäden. Un ekj kjikj forwards toom daut derchfieren. Wie haben aunjefongen, 21 Doag, jie woaren fausten, 2025. Un ekj well hia bloos wada gaunz kort met live gonen, fa dee waut met ons toop gonen doonen, daut jie woaren Moot haben daut derchfieren. Weet jie, dit es een sea goodet Dinkj. Dit es een Dinkj waut ons daut aufsajen un daut Jesus kaun groote Dinja en ons Läwen doonen. Amen. So, wan du hia met ons toop gonen deist, ekj well die bloos sajen, fia derch un bliew aunhoolent. Un eenje Menschen wudden sajen, well, ekj hab tweschen somewhat, ekj sie jefollen, ekj hab somewhat jejäten, ooda ekj well nich, es dit. Weet jie waut, daut jratste es, du best fresch oppjestonen. Sto opp, dit es kjeen Bemus, dit es een fria Wellen. Oba lot mie dit sajen, een fria Wellen, na noch oppjäwen die. Du kjemst sest nich rut aus een Säajen. Un doawäajen well ekj die dit bloos wada sajen un bloos gaunz kort bloos een poa Wieed haben fa Moot to spräakjen. Un doa Menschen jefroacht, ekj haud jistren een kjlien bät von dit jerät, von wie gonen derch de Bibel, een Joa derch de Bibel gonen. Un waut daut es, wan du bloos en diene Bibel App nenjeist, wua diene Bibel bennen es, dee Bibel, jlikj nant sikj dee. Un dan wan du nengonen deist, hia kaust seenen, hia es, wan du hia wurscht de Bibel nengonen, un dan wan du wurscht, wua du läsen deist, du besiehst sennen Plans, ekj weet nich waut diene krakjt wiesen deist, oba du best bie Plans jeist, un dit es waut de Bibel App es, waut wie haben. Dit go ekj om ons derch, oba du kaust eenen Bibel App, du kjrichst eenen Bibel Apps waut du kjrichst. Hia wiest daut, wua ekj aules sie derchjegonen, waut ekj hab, un dan daut hee die krakjt wiesen, woo du kaust jieda Dach de Bibel derchläsen. Daut es vondoag es 1. Mose un 2. Moses un Markus 6 un dan Psalm 7. Un soo steit jie die jieda Dach derch, waut jie, dee sent een bät vetuscht, daut jie dan nich bloos opp eene Städ derch de Bibel, daut daut die een bät, I don't know, mie moakt daut, dan deit mie daut een bät leichta läsen. Weet jie, wan et bloos eent es, bloos eene Wajch es, eenjemol sent en 1. Mose sent väl Nomes, nich? Un dan wan doa bloos väl Nomes sent, dan eenjemol hast du dan jo von de Moot rutscht dee met soo wajch. I don't know, junt woat et nich soo steit. Oba weet jie, dan daut noch en Moses läsen, daut en Psalm läsen, un daut jeweenlich em Nieen Tastament uk noch waut, daut es wua de Bibel App derchgonen deit, un dan kjrichst von aules waut, un dan steit jie de gaunze Bibel en mie scheen. Ekj jleich daut soo, ekj denkj doch jistren soo, ekj wunda, daut durf nich bothern, wan ekj vondoag uk aul deed. Soo, ekj fang jistren soo waut vondoag wia. Un weet jie waut, soo steit bloos, ekj hab daut derchjegonen, nich? Oba soo steit, wan dan jeist derch, un opp een Joa weetst, dan hast de Bibel derchjeläst. Daut es een groota Säajen. Daut es een bät oppjäwen, oba een groota Säajen, nich? Soo, jo, daut es fa daut. Soo, ekj well junt bloos sajen, Fausten wia mank daut dietsche Volkj sea, sea onbekaunt. Wan wie daut seenen, dan mank daut dietsche Volkj, daut wia een bät soo Fausten, daut wia wajchjelascht. Oba de latste Joaren es daut trigj nenjekomen. De Menschen, dee fangen aun to sajen, ekj weet, wan ekj aunfang to fausten, ekj hia kjeen nich. Ekj hab een Mensch hia, ekj waut to fausten deed, dee vetald mie vom Fausten. Un dan denkj ekj de Bibel, dan läs ekj daut, dan saj ekj, wan dit soo es, dan mott ekj somewhat met hia doonen. Soo, ekj läs de Bibel un ekj saj, okay, wan Jesus jefaust haft, well, dan, un dee sajcht, wie sellen uk, well, dan mott ekj jo, nich? Un bie mie wia von Aunfank een bät soon grootet Bemus, because ekj haud soo, wia nich soo jewant. Weet jie, ekj wia soon sea, ekj well junt daut hia vetalen. Dee woat hia veleicht nich soo sennen. Oba ekj wia soon sea, sea aun Äten jebungen. Wan ekj een poa Stunden nich äten wudd haben, mie wudd daut funny feelen. Ekj weet daut eemol een Dach, wie wieren en Kanada, wonden wie. Un een Dach, miene Fru haud nich Sera to Meddach, because ekj wia soo jebungen aun Sera, weet jie. Ekj wia funny äwa miene Fru, daut see nich wia ver noch ieescht een Stua Sera holen. Because ekj wia soo jebungen aun Äten. Aules must mien Wajch komen, weet jie. Un Fausten deit die von dise Ieed loosrieten. Jistren haud wie een bät von Fausten deit die von dise Ieed loosrieten. Un daut es sea, sea fein. Soo, vondoag sent wie opp dän sasten Dach, wan du opp daut hia moakst, hast, weet jie waut, daut schwanzt bloos äwa. Von nu wieda, hungren deit die aul nich soo sea, oba waut die nu bloos noch deit, daut es bloos die jankat noch. Oba hab dien Denkjen aun waut aundret aus aun Äten. Amen. Un soo, oba nu well ekj sajen, nu kjemt doa mea aun Fausten. Un daut es, wua sea, sea Fausten aun daut kjemt en New Age nenn. Ekj weet nich, aus jie doavon jehieet haben, New Age es een Movement, waut vondoag sea, sea, sea stoakj en de States wieda jeit, un uk en Canada, en Mexiko kjemt daut uk nenn. Dee wudden soo dit sajen, dee wudden Yoga sea practicen, dee wudden sikj exercisen jieda Dach, daut äa Kjarpa sull sikj gaunz relaxen. Un wan äa Kjarpa sikj gaunz relaxen, un dan kjennen see em Jeist nenn gonen, dan kjennen see Dinja utfinjen von aundre Menschen. Un weet jie, un daut es diewlisch, daut es nich himmlisch. Un daut es New Age vondoag mank de junge Menschen, dee daut sea, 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 waut daut wieda jeit. Un eena es waut dee sajen, wan du best en New Age, daut du best mea em Jeist die connecting, soo aus see doonen, dan motst du fausten. Wäajen dee weeten daut, fausten deit die von dise Ieed loosrieten. Oba doawäajen saj ekj soo sea, wie motten fausten. Un daut tweede, waut wie motten doonen, daut es bäden. Jo, daut ieeschte wudd sennen bäden, nich? Oba wan wie nu räden von fausten un bäden, daut wie fausten woaren, oba daut wie ons woaren connecting met Jesus. Nich bloos connecting met dise Ieed, ooda connecting met de tweede Jeistawelt. Väle Menschen, dee connecten met de tweede Jeistawelt. Un daut es, wua de Enjel sent, de beese Enjel, un uk de goode Enjel, waut de fighten dan, toom Mensajes raufbrinjen. Oba väle Menschen, dee gonen bloos bat doa, un dan duren see mank, henjen dee sikj rom, un daut es wuarom daut vondoag väle komen, dee komen oajch profezieren, dee wudden äwa die beese profezieren, wuarom dee haben von de tweede Jeistawelt jehieet. Un dee haben Dinja haben dee jehieet, waut doa es. Un ekj well die bloos sajen, wie haben ons connecting met Jesus Christus. Un woo kjenn wie connecting met am? Daut wie bloos direkt no am gonen un froagen, waut hast du fa mie? Wie doonen nich derch Enjel gonen, wie doonen nich derch irjent waut aundret, aus derch am kjenn wie nom Voda komen. Oba daut es wuarom daut es, fausten es vondoag sea bekaunt mank New Age, dee doonen sea, sea fausten. Un wan du en soont jebungen best, lot mie dit sajen, lot die frie saten. New Age es vondoag sea groot mank daut junge Volkj. Lot die frie saten. Lot die somebody, wäa die bäden deit fa die, daut du kaust von dit wajchrannen. Un ekj wudd lota noch kjeen mea von dit brinjen, because ekj kjan nich soo väl von New Age. Ekj hab bloos jehieet, woo New Age schaufen deit. Un du kaust die uk nu seenen, waut New Age es, oba lot die daut nich, doo leewa nu seenen, wäa Jesus es. Amen. Oba dee doonen sea fausten. Wäa deit noch sea fausten? De Satanisten doonen sea fausten. Brujas doonen sea fausten. Wuarom? Wan see weeten, daut see woaren von de Ieed loosjeräten woaren. Doa sent Menschen, dee doonen sea, sea fausten, dee wellen sikj von de Ieed loosrieten. Oba waut doonen dee dan? Dan connecten dee met de diewlische Welt. Un daut brukt met de diewlische Welt connecting, weet jie waut? Daut brukt sea, sea väl oppjäwen, daut du kaust met dee connecting, daut du Krauft hast. Un daut brukt uk, daut du von die selfst vejäten hast, du motst met an toop sennen. Oba wan wie wellen himmlisch denkjen un wan wie wellen soo sennen aus Jesus Christus, dan mott wie uk von dise Ieed loosjeräten woaren. Un daut deit fausten, loosrieten un bäden, daut connecting met Jesus. Un daut es waut wie vondoag wellen hia een kjlien bät wieda gonen. Ekj well die Moot toospräakjen, daut jie nich oppjäwen doonen. Un weet jie waut, un dit es daut wieet, wan du un ekj fausten doonen. Daut jeft een groota Säajen. Un eent es waut de Har hia säd, dit well ekj onbedinjt sajen. Väle von ons, wan wie fausten doonen, wie sent noch een bät soo aus de Farisäa wieren. De Farisäa, bie dee wia daut uk gaunz bekaunt. Oole Tastament wia gaunz bekaunt. De mieeschte, waut em Oolen Tastament fausten deeden, daut wia fa een Dach. Okay, Gott haud jesajcht, fa een Dach fausten. Daut jeft Moses, deed fa 40 Doag, tweemol fa 40 Doag fausten. Dee säd even, dee haud met onen Wota un onen Äten, haud hee jefaust, opp een Boajch bowen, wua hee met Gott toop wia. Un daut jeft, un Daniel deed 21 Doag fausten, oba waut deed hee fausten? Dee deed fausten von Fleesch, von Seetet. Dee deed bloos dolla Jreens un Wota un soo. Un daut jeft uk vondoag väle, dee doonen soo. Un opp daut Niee Tastament seenen wie daut, de Farisäa, daut wieren soone, wan dee fausten deeden, dee sent jeweenlich, dee hauden emma jefaust, wiels dee hauden twee Doag de Wäakj hauden dee jefaust, de Farisäa. Wanea hauden dee jefaust? Aum Mondach un aum Donnadach. Ekj jleew, daut wia Mondach un Donnadach, waut dee jefaust hauden. Un daut wieren de Doag, waut dee enne Staut nenn jinjen un deeden Dinja kjeepen, okay? Daut wia een bät soo aus wan du un ekj fa een Enkjeepen. Wie haben ons Enkjeepsdach. Wie haben en Mexiko haben wie nich mea soo. En Kanada haben wie emma aule twee Wäakj, wie fuaren aum Sinnowent, fuaren wie no Costco enkjeepen, nich? Wie fuaren emma dän Dach, wua wie enkjeepen. Un dit wia een Dach, wua Menschen fuaren enkjeepen. Daut wia soo, dit es een marketplace, dit doa, nu fuaren see enkjeepen. Un dee Doag deeden dee fausten. Wuarom? Wiels dan deeden see nich gonen, dan deeden see nich wauschen, dan deeden see mank Menschen sennen un sea trurich sennen, sea roaren, okay? Un dee jinkj daut schlajcht, daut sach see, dee jinkj daut schlajcht, daut de Menschen sullen jaumren äwa an. De Menschen sullen sajen: "Wow, dit es oba sea trurich met dise Menschen. Dit motten onbedinjt, motten dit Mana un Frues Gottes sennen." Un weet jie waut? Daut es wuarom Jesus even dee fausten deed, sajen, daut es oajch, soo aus jie fausten doonen. Because Jesus säd, dit es nich about du aunjeseenen saust sennen. Dit es daut du saust connected sennen met Gott. Oba väle Menschen von dee, wan dee wudden aum fausten, dan wudden dee daut wellen doonen, muchten de Menschen daut doch seenen, woo schlajcht mie daut jeit. Weetst du waut? Du un ekj kjennen sea, sea mootich sennen en dise Tiet. Un wie kjennen verwoats gonen. Ekj well een poa Varschen sajen, waut de Herr mie zemorjes jesajcht haft, hia soo, waut ekj hia soo läsen deed. Dit es en Jesaja 60. Un ekj jleew, dit es de Varschen fa die, wan du fausten deist. Dit es 21 Deel. Dit sajcht, es dit, sajcht en Jesaja 60, sajcht et: De Herr säd: Jerusalem, sto opp un lot dien Jesecht fa Freiden strolen. Een Licht es fa die oppjedacht un daut es äwa die oppjekomen, woo harlich de Herr es, okay? Un ekj well hia, ekj well dit jlikj hia ordnen, oba ekj well Varsch 5, waut ekj hia noch läsen. Daut sajcht: Dan woascht du romkjikjen un dien Jesecht woat strolen, sajcht daut. Dien Hoat woat bumsen un du woascht die sea freien. Oh, Halleluja. Dan woaren wieetvolle Sachen no die von äwa de Mäa jebrocht woaren un waut de Velkja soo grootoatich muak, woat die tookomen. Dit es waut ekj hia nich von dee, waut de Herr sajen deed. Wie sellen ons Jesecht loten strolen. De mootste Menschen, waut et saul opp dise Ieed jäwen, daut sellen Christen sennen. Wäajen waut, wäajen dee haben äa Fokus aun waut aundret aus aun dise Ieed. Dee haben äa Fokus aun Jesus Christus. Un ekj well die vondoag sajen, wan du hia fausten deist, ha dien Denkjen aun Jesus, ha dien Denkjen aun woo hee es. Un wan du met Menschen best, ha nich een langet Jesecht un jleew nich daut aula ut. Weetst du waut, dit es eene goode Tiet. Weetst du, ekj hab uk jefaust bie iewen bie de Oabeit, wan ekj schaufen deed en Kanada, wua ekj fa een sea schwoa jeschauft hab, un dan hab ekj uk mau 21 Doag jefaust. Weetst du waut, du doa wie nich soo setten, aus wan et aula ut es. Wan du daut west, dan doo leewa nich fausten. Daut es bäta, du deist nich fausten, enne Städ du een langet Jesecht met Menschen hast. Oba ekj well die sajen, wan du woascht fausten, daut woat een Säajen sennen fa die. Du weetst, es dit een fria Wellen. Du weetst, es daut du un ekj kjennen dit doonen, wan wie wellen. Un ekj well die bloos Moot toospräakjen. Wan du daut deist, doo daut, because du hast eene Kloaheit von Gott. Un dan go verwoats. Ekj well hia een poa Dinja sajen, wuarom du un ekj, wan wie fausten, dan waut wie sellen doonen. Un daut es, wie motten Weisheit haben, ea wie fausten. Wie motten Weisheit haben, wuarom wie fausten dan. Daut haft Gott ons hia bowen jejäft, daut wie daut haben, okay? Nich nu opp eemol hast du, wua Menschen aunkomen sajen: "Oh, ekj woa nu fa 40 Doag fausten. Ekj woa fa 40 Doag fausten, ekj woa nich äten, ekj woa nich drinkjen, eenjemol komen de Hunde doa." Weetst du waut, daut es nich Weisheit. Du weetst daut, du woascht uk nich derchfieren. Kaust du 40 Doag fausten met onen äten? Yes, du kaust. Oba ha daut kloa von Gott, ea du Dinja irjentwua nenn jeist, okay? Dit es een sea grootet Dinkj. Menschen wudden sajen: "Ekj woa fa 7 Doag nuscht äten, nuscht drinkjen." Daut jeft soo Menschen, doonen daut, dee haben eene Kloaheit jekjräajen von Gott un dee kjennen daut. Oba lot mie dit sajen, de mieeschte, waut wudden 7 Doag äten un nich drinkjen, dee wudden nich bloos eene Jemeenschoft haben met Gott, dee wudden met Jesus toop sennen dan. Wuarom? Dee wudden stoawen. Okay? Soo, ha Weisheit, wan du daut deist. Un moak die kloa, waut du west doonen un fia daut derch. Weetst du waut, daut es sea wichtich. Un daut näakjste es, wan du fausten deist, oba dit es daut aundre Sied, okay? Dan doo soo väl, waut daut die mott waut aufsajen. Eenje Menschen wudden sajen: "Ekj woa mie utfinjen, woo sea ekj woa fausten." Wan du bloos west utfinjen, woo sea du woascht fausten, dan woascht du näakjsten Dach eene volle Moltiet haben un äten. Ooda du woascht sajen: "Ekj woa mie fa 21 Doag bloos een bät äten." Wan du bloos een bät äten deist, dan woascht du aules äten. Lot mie dit sajen, ekj wist daut soo, weetst du, du motst veleicht soo stoakj sennen, du woascht et nich doonen. Ekj well mau eemol, ekj well bloos een kjlien bät Snacks haben doa un soo. Weetst du waut, ekj jinkj nenn un eet aules. Must ekj doa un soo, soo, must ekj doonen, because ekj haud mien ieejnet Ekj, haud ekj, waut ekj jesajcht haud, daut haud ekj jebroaken, okay? Daut wia nich about soo, Gott haud jesajcht, ekj saul, no, daut haud mien ieejnet haud jebroaken, waut ekj jesajcht haud to mie selfst. Un must ekj Buss doonen doaräwa. Soo, wan du waut deist, doo daut soo, daut daut mott somewhat die oppjäwen. Du motst oppjäwen, soo waut Gott kaun mea bekomen. Eenje wudden sajen: "Well, ekj well bloos nich Freestikj äten." Well, du hast veleicht aul lang nich Freestikj jejäten. Un nu hast bloos aul waut, du west sajen: "Ekj well bloos nich Freestikj äten." Doo die waut aufsajen, okay? Un aundre wudden veleicht sajen: "Well, ekj well fausten von Technology, ekj well fausten von nich mea schlajchte Movies kjikjen, ekj well fausten von nich Porn kjikjen, ekj well fausten von dise Dinja." Weetst du waut? Von dee Dinja sell wie ons aul loos sennen, okay? Un fausten es nich, du best von Technology loos. Fausten es en de Bibel, fausten es von Äten wajchbliewen. Oba wan du daut aundre aufsajen deist, Halleluja, daut es fein fa die. Oba fausten, de Bibel rät von, dan sell wie ons Äten oppjäwen. Un daut es soo sea wichtich, daut wie dit doonen. Wan du un ekj dit woaren doonen, daut woat ons Läwen veendren. Un hab emma wada kloa, dit waut ekj doo, daut doo ekj wäajen Jesus Christus un daut doo ekj nich wäajen dit een Bemus es von de Ieed. Wan daut een Bemus es von somewhere, von diene Kjoakj, von mie, wan irjent waut du sajchst, oh, John Wall sajcht, wie wellen fa 21 Doag fausten, ekj well uk fausten, wäajen dee fa 21 Doag fausten, kaun eena wajch sennen, ekj well met die toop stonen, wie wellen dit doonen, wua wie stoakj woaren. Oba wan daut bloos es wäajen mie, ooda bloos es wäajen irjent aundren, weetst du waut, dan halpt die daut nich, wäajen dan jeist du wäajen Menschen, go wäajen Jesus Christus. Un daut dredde Dinkj es, daut du motst convinced sennen, okay? Du motst actually, du motst kloa haben, daut somewhere, daut en die, du hast kloa, dit väl to doonen, okay? Convinced wudd sennen, ekj saul et doonen, because ekj weet, daut dit es wichtich, waut ekj dit doonen woa. Un wan du daut woascht doonen, ekj weet nich, waut een Säajen sennen, because doa sent Menschen von dee, un dee woaren sajen, bekaunt sennen, doa sent Menschen, dee gonen rom un dee woaren fausten von dee, un ekj weet nich, aus daut noch jemols ea es, soo sea aus dit jewast, aus dit es. Un ekj jleew, dit brukt de Diewel noch äwa eene Wajch. Un dit woat veleicht some von junt een bät bothern, wan ekj dit saj, oba weetst du waut? Ekj well haben, wie wellen frie woaren. Daut es dit. Menschen, dee doonen von dee posten online. Un sea väl Menschen, dee wellen mie bloos subscriben, ooda dee wellen met mie aus een Frint haben, aun Facebook, to waut, to mie Dinja aunkoppeln, waut ekj saul jesunda äten. Un dee wellen mie bloos, okay, hast du jehieet von dit? Du saust jesunda äten. Hast du jehieet, du saust, dan woascht du doa woaren. Dit, dan woascht du dit doonen. Lot mie dit sajen, daut some de Menschen, dee gonen rom un sajen, oh, ekj hab jefaust fa dit, un ekj sie nu soo väl jesunda. Ekj hab jefaust fa dit, ekj hab jefaust fa dit. Oba weetst du waut, daut Fausten, toom ons spiritual Läwen stoakja woaren. Un weetst du waut, daut aundre Fausten, daut ons Kjarpa jesunda moakt, jo, un dit Fausten daut uk, oba dit Fausten, wan wie Jemeenschoft haben met Gott, daut daut ons dicht bie Gott brinjt, von daut well Menschen nich soo väl räden. Von daut aundre well nich väl räden. Väl räden von jesunda äten, nich dit, nich dit, nich dit. Oba weetst du waut, well wie fausten, daut wie woaren dichta no Gott komen, daut ons Fleesch woat weinja aufjesajcht woaren un woaren aunkomen. Es daut goot jesunt äten? Gaunz jeneiw, wie sellen jesunt äten. Wie sellen een jesunden Kjarpa haben. Wie sellen Krauft haben. Wie sellen seenen kjennen, woo wie kjennen Dinja doonen. Oba wan daut ons main Fokus es von dee, weetst du waut, dan sent wie noch mau noch knaup auf. Weetst du waut, een Joa lenja hia opp de Welt sennen un nich Gott deenen, halpt die weinich. Hast bloos veleicht väl mea bloos fa die selfst hia waut utjeläft. Oba een Joa lenja hia opp Ieed sennen un hee jejäft fa Jesus Christus, daut woat een Endanis moaken fa aule Eewichkjeit. Lot mie dit sajen, Fausten blift nich fa emma. Oba wan du jefaust hast, de Anointing un daut waut du woascht doonen, daut woat fa eewich bliewen. Wan du woascht connected sennen met Gott, daut du woascht de Dinja doonen waut himmlisch sent, du woascht Himmel volla moaken un Hal ladja moaken. Because du kaust nich soo steit, wan du Jesus en die hast un dee met die eent es jeworden, daut du woascht stell sennen von sienen Nomen un daut die daut woat een Dank sennen, wan diene Famielje no Hal nenn gonen deit, daut die daut woat een Dank sennen, daut diene Frind no Hal nenn gonen deit, daut die daut een Dank woat sennen, wan een diene Coworkers, waut du met toop schaufen deist, daut dee no Hal nenn gonen. Daut woat die nich een Dank sennen. Wuarom nich? Because du woascht haben, daut dee sellen een Dach met die toop een eewjet Läwen haben. Daut eewje Läwen fangt hia aun. Oba weetst du, daut du un ekj woaren een Dach em Himmel sennen met Jesus toop. Un wan du daut en die bennen hast, un du deist doaropp fausten, du woascht een Hoat haben, soo aus Gott haft, okay? Daut Jesus, daut Hoat waut Jesus hia opp Ieed haud, daut es waut ekj well haben. Soo aus dee Menschen aunkjikjen deed, soo aus dee hieren deed no de Menschen, soo aus dee seenen deed Menschen, met waut fa Uagen sach dee, met rajchte Uagen, ooda met Leew. Un weetst du waut, ekj jleew eenjemol, ekj hab sea väl Leew. Oba opp eemol haud ekj, weetst du waut, dise Wäakj, opp eemol haud ekj, wort aun, ekj deal met een Mensch. Opp eemol wort ekj aun, un miene Leew, dee es noch nich doa, wua dee saul sennen. Ekj hia opp met dän räden deed. Hei, hei, hei. Ekj hab hia noch Dinja met mie to schaufen. Ekj mott dit Dinja endren. Un weetst du waut, un wan du daut woascht doonen, du woascht sajen, hey, ekj mott Dinja endren, ekj mott dit, un daut es sea fein. Derch Fausten woat doa noch väl rutkomen, dee waut noch bennen es. Fausten woat die wiesen, wäa du best. Eena sajcht, waut noch wiesen, wäa wie sent, daut sent, wan wie Kjinja haben, nä? Jo, oba opp eemol woa wie aun, wäa wie sent. Wuarom? Wie mank Kjinja, ekj wie opp, wäa wie bennen, noch somewhat en ons bennen. Veleicht stolt et, daut wie jleewen, daut jie ons wajch aula. Daut näakjste es, wie haben some doll, wie jleewen ons ieejnet emma uttoakjen. Un aul dise Dinja, daut kjemt rut, wan wie Kjinja haben. Oba lot mie dit sajen. Fausten woat doa rutkomen, waut die bennen noch emma trigjhoolen deit, daut du kaust sennen, wäa Jesus Christus sajcht, wäa du best. Soo, ekj well die bloos vondoag sajen, wäa woat daut derchfieren? Gott es soo goot. De Bibel sajcht soo väl Dinja, waut Fausten deit un waut daut woat doonen. Un Jesus sajcht, dee sajcht nich, wäa well fausten. Dee sajcht, wan jie fausten. Un ekj well die bloos sajen, daut es een wichtjet Dinkj. De sasde Dach es aul aunjefongen. Un ekj kjikj forwards dise 21 Doag derchfieren. Un dan woa wie bloos proowen wieda gonen, waut Jesus haft. Un wan du die hast väajenomen, du woascht eene Moltiet een Dach aufsajen, du woascht die some aundre Dinja aufsajen, weetst du waut, hab daut bloos kloa tweschen die un Gott. Un daut jeft eenje Menschen, dee sajen, okay, ekj doo drinkjen, dit mott ekj drinkjen, whatever, ekj drink Koffe, okay? Un ekj hab daut jedonen bloos met Wota, oba dit mol, ekj drink Koffe, ekj drink Juice, ekj drink aule Sorten drink ekj, waut mie jankat. Oba doa wia een Mensch, dee säd, hee drunk waut emma de Avends doa han rut jekunt. Wan hee kunn Hamburguesas doa fein moaken aun dee Dach sien, sajcht hee, dan wudd ekj daut doonen, sajcht hee, aules, sajcht hee, waut doa han rut jekunt, daut wudd ekj drinkjen. Ekj hieed mol een poa Junges, dee hauden mol een Hon sikj fein jeschroot, dan hauden see dän oppjesoagen. Weetst du waut, wan du soo stoakj best, dan lot mie dit sajen, dan go leewa un ät bloos. Jo, dan go bloos un ät, wan du best wurscht jleewen. Okay, waut es nich jäajen? Waut es nich jäajen? Waut hab ekj aules väajenomen? Okay, ekj kaun noch Koffe, waut kaun ekj hia noch moaken? Waut wudd daut doonen, wan ekj hia noch wudd soon Step moaken? Waut, wan du best focussen, daut waut du aules west doonen, un mie jankat noch een bät mea, mie jankat dit, dan go bloos un ät. Okay? Weetst du waut, wan wie ons aufsajen, Dinja. Nich sajen, waut hab wie aules. Wan wie sajen, waut hab wie nich aules, okay? Soo, daut woat, un dan woat een aundret Mindset bekomen, dan woat die daut väl leichta sennen. Denkj nich bloos aun dien Äten. Denkj aun Jesus Christus. Ekj kaun daut nich foaken jenuach sajen. Un bäd, un Jesus Christus woat die Dinja wiesen. Un doa woat een Breakthrough en dien Läwen passieren, soo aus noch kjeenmol ea es. De Herr, dee haft jesajcht, un daut es waut woat passieren. Doa woat een Breakthrough passieren. Un wäa weet daut aula, waut 2025 es? 2025 es, 2024 es eene opne Däa, wua wie derchgonen. 25 es een opnet Fensta, waut doa besied es, wua wie nengonen doonen, un wua Gott woat groote Wunda doonen, un daut de Harlichkjeit Gottes woat opp Ieed oppkomen. Un daut Menschen woaren frie woaren, Menschen woaren sikj raden loten, un lot mie dit sajen, wan du met ons toop west gonen, woa wie kjikjen, waut de Harlichkjeit Gottes woat opp dise Ieed doonen. Derch die un mie. Amen. Lot et scheen gonen, hat een jesäajenden Dach wieda. Un dan seenen wie ons hia en Salota. Ekj woa seenen, veleicht kaun ekj morjen fresch live gonen zemorjes, oba ekj woa, waut emma doa es, ekj woa bloos han, daut du un ekj woaren Moot han, dit derchtofieren. Em Nomen von Jesus. Wie haben ons bloos een poa Wieed. Amen. Gott säajen. Lot et scheen gonen.